Azul fell-am a tameṭṭut lɛali. I wass-agi acu ara sen-d-tiniḍ i wigad i ɣ-iḥemmlen, d wigad i ɣ-ittabaɛen, acu ara sen-d-txedmeḍ akkagi? Ass-agi-nni ad sen-id-iniɣ azul fell-awen akk, ay agad i ɣ-iḥemmlen, ay agad i ɣ-ittabaɛen, ay agad akk i d-nmuger, tferḥem yis-neɣ, nferḥ yis-wen. Ass-agi ad wen-id-sekneɣ amek atay tuggi, gikit, ara teččem ṣṣeḥḥa d lehna. Ad wen-id-sekneɣ amek i ssenduyen medden. D wagi d ikidni wen-id-nniɣ, ad tserseḍ asɣar daxel. A wellah ma yebbuji-t, xeẓret Allah ibarik. Xeẓret Allah ibarik. Ay akka d ikid d ifjuren, hada, d le flan. Tura ad ɛemreɣ ikid-agi-inu. Ad as-id-sseḥmuyeɣ aman. Ad ɛeddiɣ ad ssendeɣ. Ad wen-id-awiɣ amek i ssenduyen, amek i ttekksen udi. Hata, wagi ddmet-d-nni, ini-as kra n win yessenduyen, yettmetra armi yeɣra kra. D wagi ddmet-d i qqarent temɣarin, ihi attan tuggi-inu. Efk-aɣ-d udi d amellal, ssendu, ssendu. Akken ad neččar abuqal, akken ad neččar abuqal. Ndu, ndu ay iɣi, efk-d tawarect n wudi, akken i tt-nettmenni. Ndu, ndu ay iɣi, efk-d tawarect n wudi, akken i tt-nettmenni. Taxsayt iḥazen ifassen, d kemm ay sɛiɣ d lbaḍna. Ulamma llaẓ yettwassen, nelḥef yezzuzen-it ccna. Nuẓa-d ɣur-m ad nessendu, taxsayt-iw teɣra i lhu. Iɣi-w ad yendu yefru, ad yendu yefru, s lfeḍl-ik a baba-inu. S lfeḍl-ik a baba-inu. Nessendu, nessendu. Nefka-d udi d amellal. Nessendu, nessendu, akken ad neččar abuqal. Akken ad neččar abuqal. Ad ɛeddiɣ ad steqsiɣ ma yenda. Axaṭer sdiɣ-as yeččenčun. Allah ibarek ar yenda, a widak i ɣ-d-ittabaɛen. Ha-tt-ah. Ha-t-an wudi-w yenda yefra. Yerna wwiɣ-as-d kan taɣect yenda yefra. Ihi ay agad i ɣ-ittabaɛen. Nekkni d ifellaḥen, d wid yesɛan tisita. D tameṭṭut yessenduyen i zik, mačči armi d tura. Taqruct-agi-ni, amek i ɣ-d-teqqar temɣart, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, tenna-k ad taẓqemt akka iḍarren-nkent. Axaṭer ma teɣli-d ur ken-ɛniɣ, ad teṣbeḥ gar webbawen-nteɣ. Ulac d acu ara yaɣen taqruct, ulac, ur yettḍeggiɛ iɣi, ur yettḍeggiɛ. Bɣiɣ ad wen-id-awiɣ ameslay ɣef tmecṭ-agi. Tamecṭ-agi, timecṭ-agi-ni n zik, n zik, n zik, n zik uqadimen. Tamecṭ-agi iwumi tt-id-nettheggi rrif-nteɣ. Timecṭ-agi tesɛa aṭas n lmeɛna. Ma d agla tessenduyeḍ, tesdiḍ i mmi-k yeɣli, neɣ yettru, neɣ yesburhuc, zma deg udaynin ad tɣiwdeḍ, neɣ yella wi d-yessawalen, neɣ yella wi d-yettɛeggiḍ s acu yeḍran, ur tettaǧǧeḍ ara taqruct ad tɛelleq. Axaṭer ɣef acu diri, ad s-txedmeḍ timceḍt. Ad s-tesserseḍ akka i tmecṭ-agi. Tamɣart-iw ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Ad tesserseḍ timceḍt-agi i teqruct, ad truḥeḍ ar ccɣel-ik, ad d-tuɣaleḍ. Ur ilaq ara ad s-teǧǧeḍ akken tɛelleq akkagi gar igenni d tmurt. Ɣef wayagi wen-d-sekneɣ wagi, timceḍt-agi, ɣef wayagi wen-d-nniɣ ɣef acu. Ihi tura, tebɛut-aɣ-id, ad nekkes tawaract-agi n wudi, ad teḥḍer mi d-hna u ttxir. Atan ihi uzadi iɣi yenda yefra, wid i ɣ-iḥemmlen. Hatah, tura t-id-smireɣ zdat-wen, ad tḥeḍrem i twaract-nneɣ, ad tḥeḍrem i ttferḥ-nneɣ akk, akk ayen i ɣ-yezdin yid-wen. Allah ibarek. Allah ibarek. Udi ameqqran yeqqimen. Hatah. Ayagi ad aɣ-ittabaɛen. Atan nekk, yenda yiɣi, ssardeɣ-d akk ifassen-iw s tidegt. Atan sefḍeɣ akk ifassen-iw bac ad wen-id-kkseɣ tawarict-agi i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi, ad tt-necrek yid-wen. Ma twalam-d akk ixeclawen d izegzawen, tidegt, xaṭer uqbel ad ssendeɣ, armi ssardeɣ akk s tidegt, ǧǧiɣ-as ixeclawen bac akkenni ad s-id-ittak le goût i yiɣi. Nekkini xedmeɣ-awen-id akken i nxeddem n zik. Ha-t-an tura, Allah ibarek. Ay yerna, imi yeẓra Ṛebbi yid-wen ara necrek tawarict-agi, xeẓrut acḥal i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi, a wladi, xeẓrut. Sen-id-iniɣ tanemmirt tameqqrant i widak i ɣ-id-ifkan ayefki, i widak i ɣ-id-ifkan taqruct, wa yeqqar-as taxsayt, kul yiwen amek i s-yeqqar, wa yeqqar-as tafeqluct. Hat Allah ibarek. Ata mmi amcic yesfuḥ-d udi. Ha kan ak-in-nefka mmi aydi-k. Ur ttagad. Yerbeḥ. Ha-t-an umcic anda d-iruḥ ad yečč udi. Tura nekkni tawarict-agi ad tirid, mačči dagi kan ad tirid, ad tirid kan tlata iberdan, bac ur tettfuḥ ara d iɣi. Nnefs ad t-neǧǧ i twacult, ad t-nexdem ṣṣbeḥ i la crotte. Nnefs ad t-nmelleḥ, iwumi ara t-nmelleḥ? Ad t-nmelleḥ, ma d win ur yesɛin ara ttḥerk aseggas-nni, ur yesɛi ara tameɣra, ad t-ijjiǧ wigad ixedmen timeɣriwin. Udi-yagi amelḥan d wagi kan i ddahanen zik, ddahanen yis aceṭṭaḍ, seksu tẓurin, ttawin ag unebdu, seksu tẓurin kan akk d wudi. Ha-tt-a twaract, Allah ibarek. Ha-tt-a tḥeḍrut imi tendeḥ, tḥeḍrut i kullec-nneɣ, i ttxir-nneɣ. Ihi nbudda-wen-tt-in akken ma tellam, akken kra n wid ara tt-iwalin, kra n wid i d-nmugger, kra n widak, nekkni nxedm-awen-id kan ayen i d-nɛac zik. Ur awen-id-nzegged, ur awen-nessenqes. Ha-t-ah. Win ibɣan ad iruḥ ad yawi iɣi, aruḥut-id. Anamek yusa, aruḥ-d ad tawiḍ iɣi. Ad jiran-nneɣ, aruḥut-d ad tawim iɣi. Ha-t-ah. S lferḥ d ameqqran i s ara wen-id-nɛemmer, nesɛa lembuḍ, nesɛa i s ara wen-id-neččar tikampurin. Ihi ass-agi ǧǧiɣ-awen-d lehna d lxir. Ncallah a wen-yeɛǧeb lḥal, ad tferḥem s wayen i wen-id-nxeddem. Tanemmirt-nwen.